Es un honor para mí haber sido invitada por la Asociación Escazú y por la ENAP a venir a exponer, a hacer una residencia artística por más de 15 días, a hacer una experiencia de arte relacional con el público en general, que está invitado a venir y participar conmigo en la construcción de la obra principal de la exposición a partir del 15 de abril. Será un gusto hablar de la temática de la naturaleza, nuestra relación con ella y nuestra relación con nosotros mismos. Invitadísimos a venir y poder disfrutar y reconectarnos con nosotros.